tegema ei hakka. Et kirju on tõesti erinevaid. Meil on tegelikult tulnud kiri ka Viru vanglast. Ja Viru vanglast tulnud kiri pandi posti siis 14. oktoober 2020. Ja ilmselt on soovitud siis iseendast pilt saata, sellepärast, et siin kirjas sees on üks väike. Nii et tervitused ka sinna poole. Kõik.